Ndikulandileni abale okondedwa kuli lingalilo la mawa wa lero, mawa wa pa 19 December 2023. Okondedwa, mawa wa lero tipitilizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti musataye mtima, nyengo zanu zowawa sizamuyaya, imanibe ndi Ambuye chigonjetso chidzaoneka. Ndipo mawa wa lero ndi phunziro namba 3 limene ndikuchokera mabuku awiri, Aroma chapter number 8 ndi meya number 28, komanso a Philippi chapter number 4 ndi meya yake ya 12 ndi 13. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero pa Aroma chapter number 8 ndi meya yake ya number 28. Mawu a Mulungu akuti, ndipo ife tikudziwa kuti zinthu zonse zimathandizana kuwachitira ubwino amene amakonda Mulungu, amene anayitanidwa monga mwa cholinga chake. Ameni. Komanso pa a Philippi chapter number 4 ndi meya yake ya number 12 ndi 13. Mawu a Mulungu akuti, ndimadziwa kusauka nkutani ndipo ndimadziwa kulemera nkutani. Ndaphunzira chinsinsi chokhala okhutitsidwa mwa njira ina iliyonse, kaya mkudya bwino kapena kukhala ndi njala, kaya kukhala ndi chuma kapena umphawi. Ndikhoza kuchita zonse kudzera mwa Iye amene anandipatsa mphamvu. Ameni. Okondera mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti nyengo zokumana nazo m'moyowu zili ndi mphamvu ya kusintha khalidwe la munthu mwa ubwino ngakhalenso moyipa kwambiri zedi. Ameni. Nyengo imene munthu amatha kukumana nayo nakulukutikamo nadutsamo imamsiyira chikhalidwe, imampanga kukhala ndi ma reactions, imampanga kukhala ndi malingaliro, imampatsa maphunziro amene amawagwiritsa ntchito akamakumananso ndi anthu ena akamakhala mdziko muno. Moti abale ndimati nene kukhala kwa wanthu amene timacheza nawowa ndi product ya nyengo zimene akhala akudutsamo. Wena adali olongolola kwambiri, panopa adakhala chete chifukwa adaona mmene moyo umayendera. Wena amakhulupirira wanthu kwambiri, atakumana ndi nyengo zina zidapatsa phunziro lakuti sibwinonso makhulupirira munthu wina aliyense ayi. Wena okondedwa amakhala wanthu omangovuta wanthu, kumangovuta wanthu, koma nyengo zina zidapatsa maphunziro kuti kukhala kotero nkulakwa. Moti mukamaona wena pano pali chete akupewa zina sakuchita nawo, sikuti zangobwera ayi, zidadzera mnyengo zosiyanasiyana zimene adakumana nazo. Ndipo ndimati ndinene nyengo zoterezi zimatha kumusintha munthu kuti adzichita zinthu zabwino, kapenanso kumpanga munthu kuti adzichita zinthu zoyipa zedi. Alipo wena chifukwa kuti adakhumudwitsidwapo nachidwa chipongwe ndi wena, panopa adaleka kukhulupirira munthu wina aliyense, kukhala mubale ndi wina aliyense. Iwo amangoyankhula mokhadzula, chikhalidwe chadalibe kale chidachita kubwera chifukwa chakuti wina wake adaponda pamutu. Nyengo zokumana nazo musaziderere, zili ndi mphamvu yakupanga control moyo wa munthu, yakubyera mbewu ya chikhalidwe chatsopano mwa munthu, chabwino ngakhalenso choyipa. Ichi chimudziwe ndipo nchoona. Mmene anthu akuchitira leroli sizingobwe, zili ndi maziko ozama, zili ndi mizu yozama yophuka mnyengo imene adadutsamo padzana. Kulimbika mtima kwawo kwa lero, ukali wawo wa lero, kufatsa kwawo kwa lero, chete wawo wa lero, kusisima kwawo pa nyengo zonga zoterezi kudachokera mnyengo zimene adadutsamo, zidawaumba, zidawapanga kukhala chimene ali. Okutidwa wena kupemphera kwawoku, kunkakamira Mulungu kwawoku, kukonda Mulungu chotereku,
kudabadwa kuchokera mnyengo zina zimene adaona ukulu wa Mulungu, adaona mphamvu za Mulungu, adaona kuthekera kwa dzanja la mphamvu la Mulungu, ndipo zidawaumba kukhala okakamira chauta. Nyengo zili ndi mphamvu yakumumba munthu pa chabwino kapena choyipa. Samayiderere nyengo ayi. Ameni. Ena chikhalidwe chabu chawo cha lero ndi zotsatira za nyengo zimene akhala akudutsamo. Chinthu chofunika kwambiri kuchidziwa mnyengo zathu zowawa nkuti cholinga cha Mulungu pa ife sichisinthika chifukwa cha nyengo zimene tikudutsamo. Powerful. Ngati Yehova ali nafe cholinga, kaya tinakhala ndi nyengo ya mtundu wanji okondedwa, kaya titatani okondedwa, cholinga cha Mulungu pa ife sichimasinthika because of our situations. Kulibe ngati Mulungu akunena mawu ndidzakutuma, ndidzakudalitsa, sizingasinthike izizi chifukwa chakuti tawirikizidwa ndi nyengo zopweteka ndi nyengo zowawa. Kulibe. That's why munthu amene amadziwa chimenechi amapita. Ndifanene kuti chani kwa munthu amene akudziwa kuti ndi mtumiki wa Mulungu, ndi mwana wa Mulungu, ndipo akukubana ndi nyengo yowawa, kuti nyengo iyi isamubyale chopweteka, isamutothole m'maso mwa Mulungu, isamusinthe chikhalidwe, koma kuti apitilirebe mpakuti munthu yafike pakuzindikira kuti ineyo ndili m'manja mwa Ambuye, ndipo nyengo iyi ngakhale ili ndi potential yakundisintha chikhalidwe choyipa, koma ndikudziwa nyengo iyi sikusintha kalikonse pa ine. Cholinga cha Yehova pa moyo wanga chikadali chomwe chija, sikidasinthika chifukwa cha zowawa izi, sikidasinthika chifukwa cha chipongwe izi, sikidasinthike chifukwa izi sindazipeze, sikidasinthike chifukwa level yanga sidasinthe, sikidasinthike chifukwa cha kana kalikonse koyipa kamene kandizungulira. Kulibe. Otere iyi amakhabe mu bwino ndi amene nyengo iyi imamuumba kukhabe munthu wabwino opita chitsogolo. Ameni. Chifukwa mkatikati mwa ndimemo amatha kuonabe ukulu wa Mulungu ndi mphamvu za Mulungu ndi chikondi chake cha Mulungu. Haleluya. Nthawi zina nyengozo ndizo maphunziro ozama amene Mulungu amatikonzera kuti tikhale ndi chikhalidwe chomukondweretsa. Nthawi zina Yehova amati kuti ndimtumizire munthu wina akayita kumfotokozera kuti adziwe izi sazimvetsetsa, kuti ndimulowetse mkalasi kuti akaphunzire izizi sazimvetsetsa, koma iyeyo akumane nazo ndipo zisungunule moyo wake, ndimtulutse mzimenezo ndi maphunziro oterewa. Maphunziro adzakakamira moyo wake ndipo sadzawasiya. Mwa ichi ndivomereza kuti alowe mnyengoyi temporarily, alowe muizizi temporary. That's why ndikuti nyengo zanu zowawa sizamuyaya. Nthawi zina zimakhala maphunziro okuphunzitsani kuti ndokuumbani kuti mukhale mchimene chidzamukondweretsa, kuti mukhale mchimene Yehovayo adzakondwera nacho, ndipo adzakuthandizani kuti mumtumikire nazo bwino. Nthawi zina amavomera kuti ifeyo ndamene tikhale chitsanzocho chakuti tikakhale ife olimbikitsa wena, as we will be talking about ourselves, tikamadzapereka ma example a ife eni anthu ena akalimbirapo mtima. Yehova amalola mulowe mnyengo imene. Ameni. Yehova amalola mulowe mnyengo imene. Mawu a Mulungu amene tawerenga pa Roma chapter number 8 ndi verse 28, komanso pa Philippians number 4 ndi verse 12-13, Paulo ali kuyankhula mawu makamaka pa Filipi akuti ine ndimadziwa kukhala olemera, ndimakudziwa kukhala osauka, ndimakudziwa muzonsezi ndimazindikira, ndipo zandiphunzitsa kukhala okhutira ndi zimene Ambuye wandipatsa. Ndipo munyengo ina iliyonse ndikhoza kulowamo, koma osataya chikhulupiriro changa, koma osalimbana ndi Ambuye, koma osachimwira Yehova, chifukwa ondipatsa mphamvuyo ali nane limodzi. Zuchokera pati izi ndidazindikiranso monga mwa Roma 8 verse 28 kuti zinthu zonsezi zimathandizana kuchitira ubwino kwa amene adayitanidwa. Nyengo zonsezi zili ndi phindu, zili ndi phindu. Ameni. Mawu amene tiphunzamo zinthu zingapo choyambirira, nyengo imene mukudutsamo ili ndi phindu. Abusa mukambiranji mawu amene moti nyengo ya misozi yangayi, nyengo yopwetekayi ingakhale ya phindu, phindu lake nchiyani?
simungathe kuona lero liayi, koma ndikukudziwitsani lero kuti nyengo imene pokhala inuyo ndinu mwana wa Mulungu, pokhala mudayitanidwa monga mwa chaufuna cha Ambuye, nyengo imene ikukupezekerani ili ndi phindu, ikukuumbani pachina chake, ikukupatsani umboni. Nyengo iyi Yehova sangayilole ingokupezani popanda dipo lake, popanda phindu lake, popanda chionetsero chabwino. Sizingatheke. Chilipo chimene Yehova adakonza. That's why Bible likuti zinthu zonse, kaya zabwino kaya zoyipa, zimathandizana kuchitira ubwino iwo amene adayitanidwa kukakwaniritsa cholinga cha Mulungu. Abusa munena kuti moti kunditukwa nangu kuti ndi phindu yankho lake inde, kuluza izi kuti ndi phindu yankho lake inde, zipongwezi ndi phindu yankho lake inde, masautsowa ali ndi phindu yankho lake inde. Zikanakhala kuti Yehova sadazione kuti zizipanga contribute kenakake pa moyo wanu, sakadazivomera kuti mukumane nazo. Ngati wazilola kuti mukumane nazo, chilipo chimene iye akuyang'ana. Ndimati ndikambe nanu mawu akonedwa, sikudzatheka, sikudzachitika kuti china chake chikupezeni Yehova usavomera. Ngati Yehova walola chichitike, ndiye kuti chilipo chimene akuyang'ana. Ndimati ndikambe nanu motsindika kunena kuti musamade wanthu. Kukadakhala kuti iyeyo sakufuna kuti zisakuchitikireni, ali ndi kuthekera Mulungu oletsa zonsezo kuti zisakuchitikireni. Ngati adakhala sakufuna Ambuye kuti mulowe mnyengo imeneyo, anali nako kuthekera kopangitsa kuti musalowe mnyengo imeneyo. Koma ngati wafika pozivomereza, Yehovayo mwini moyoyo okulenganiyo okuyitananiyo wafika pozivomereza kuti anthu ena akuchitani zimene adakuchitanizi, kuti moyo wanu udutse mmene mukudutsiramo, nekuti ali ndi cholinga. Focus yake ili pa inuyo, akukuumbani pachina chake. For he knows nyengo yanu ndi ya temporary, sizamuyaya ayi. Akufuna kuti atulutse chaphindu, atulutse chopambana, atulutse khalidwe lina limene lidzamkondweretsa kwambiri zedi Yehovayo. That's why akukulowetsani zimenezi. Ubwino wake ngwakuti simudzayesedwa koposa msinkhu wanu ayi, adzayika pena populumukirapo, ndipo chisomo chake nchokwanira. Amen. Koma kumakhala tikovuta kuyang'ana nyengoyo ndi maso amawu amene ndikuyankhulawa. Sikukhala kophweka kuti mukhoza kuyang'ana nyengoyo ndi mmene ndikufotokozereramo ayi. Tandimvetsani, kalikonse kokuchitikirani kali ndi phindu. Pakula kuti ndidadutsamo mnyengo yakusowa, ndidadutsamo mnyengo yakupeza bwino, nyengo yakukhala ndi njala, ndi nyengo yakudya bwino. Zonsezi ndadutsamo ndipo ndimazidziwa. Ndifeke lero langa ndimakumana nalo ndi chidziwitso. Ndikaona winanso akuzunzika, ndimadziwa kuwawa kwake. Ndikaona wina akudya bwino, ndimadziwa malingaliro amene amakhala nawo anthu odya bwino, chifukwa inenso ndakhalamo nyengo ina iliyonse ndi yaphindu. Koma tidalili mfunse kunena kuti kodi nthawi yako yokhala ndi njalayo zimasangalatsa, zimakoma, zimayenda bwino, unkakondwera? Yankho lake lodziwikiratu ayi. Koma lero lino mmene akuyankhula moteremu zikuonetsa kuti nyengoyo idali ndi phindu, chifukwa idampatsa chidziwitso cha makhalidwe oyenerera amene akhoza kukhala nawo pamaso pa Ambuye. That's why akuti zidandiphunzitsa kukhala okhutitsidwa ndi zimene Ambuye wandipatsa. For I know. Amen. Nyengo ina iliyonse imene mukudutsamo ndi yaphindu. Makamaka popeza kuti ndinu mwana wake, makamaka popeza kuti Ambuye ali nanu, makamaka popeza kuti Yehova ndiye mbuye wanu, adakuyitanani kuti mukwanitse cholinga chake. Chifukwa cha chimenechi kondwerani, kondwerani. That's why pa Philippians amanena mawu, Philippians 4 ndime number 4 akunena mawu akuti nthawi zonse muzikondwera mwa Ambuye, ndikubwerezanso muzikondwa. Ngakhale pali msautso waukulu,
emba kuti muzikondwera chifukwa nyengoyo ili ndi chowonjezera cha phindu pa moyo wanu. Amen. Chachiwiri ndi ichi abale okondedwa, Yehova amafunira ana wake zinthu zabwino. Yehovayi si wankhanza kuti amakondwera ndi misonzi yanu. Ayi, that means musamuone Yehova wankhanza ndi woipa chifukwa cha nyengo imene mukudutsamo. Ayi, and you can be surprised kuti ali nanu limodzi pa chimenecho. Monga Paulo alifotokoza kuti ndidakhalamo mnjala, ndidakhalamo muzakudya zambiri, ndekuti at the time imene amasowa ali munjala, Yehova adali pomwepo. Yehova amene adali naye nthawi ya njala ndi yemweyonso adali naye nthawi ya kudya bwino kwambiri. Samasintha. Musamuone Yehova ngati wankhanza pa moyo wanu chifukwa cha nyengo imene mukudutsamo. Ayi, ali nanu limodzi. Be assured of his presence. Ali ndi inuyo pamenepo, ali nanu limodzi, ndipo akuyendetsa zimene zili mndondomeko yake. Nyengo yopweteka ndakambakale ili ndi mphamvu yakukudzala maganizo akuti Mulungu akutaya, ili ndi mphamvu yakudzala malingaliro akuti iwe ulibe ntchito, ili ndi mphamvu yakuti uzilingalira kuti ndekuti ineyo palibenso china chonse ndipo ndidzakhala chonse mpaka na kalekale. Chifukwa masiku athu ano anthu ambiri tikumapanga associate moyo wabwino kwambiri, moyo wa tasatasa opanda mavuto ndi uzimu wa mphamvu. Ndekuti kwina aliyense amene akukumanako ndi vuto ndekuti sapemphera, uzimu wake ngododowala otsika, iye afunika mafasting, afunika mamasulidwe. Si choncho. Ayi, Paulo akuti ndi uzimu umene ndili nawo, ndidakali apostol ochititsa vanthu, olalika uthenga wa mphamvu, ndidakhalapo osowa. Musapanga associate nyengo yanu ndi uzimu wanu. Ayi, akudziwa chimene akuchita mbuye moyo wanu, akukuphunzitsani. Kalasi lina limene timalowamo okondedwa ndi la zowawali. Wina aliyense adafika pano akudziwa kuti afike pano, amadziwa mmene anthu amakhalira. Mwafunsa abale amene ndi akuluakulu a mipingo, atsogoleri, adalowa mnyengo zosiyanasiyana zimene zidaphunzitsa mitima ya anthu imakhala bwanji, utumiki umayenda bwanji. Sizimangobwera ndi mabuku chani, komanso experience adakumana nazo. Ena adakuti experience is the best teacher. Zimafikapo nyengo zoti iweyo udutsemo, iwewe udutsemo. Afuse nandale, they have been betrayed. Adata yapo wena mnyengo yosadziwika. Pano paka makhala nkuti munasaku khupira msanga zinthu adali ngati aziona. Ndukapatu ndizoona. Chipango china cha moyo wathu pere kutsogolo nkuti Yehova amalola tidutse msimanesi. Nthawi zinaso Mulungu amati aha kakhalidwe akakawawa sikangatothoke ndi mauchabe. Ayi, koma adutse mnyengo imene idzathotola this type of characters. For I know, ndikufuna ndimpange uyu akhale chipango changa cha mphamvu. Pakusadzira tu mtengo zimaoneka ngati nkhanza, koma mumautengulira kuti ubale chipatso chochuluka. Amen. Musamuone Mulungu wankhanza mnyengo yanu. Nyengoyi ndi atemporary, iniyo muyimebe ndi Ambuye. Amen. Chachitatu ndi chokondedwa, kusamalitsa kwa nyengo kukhale konena kuti muphunzirepo kanthu mnyengo imene mukudutsamo. Mnyengo zowawazo muphunzirepo kanthu kabwino. Ngati mudalowamo kamba kama mistake yanu, phunzira mponi ndi kukonza zolakwazo kupita chitsogolo. Ngati mukuona kuti apo pa Yehova amatha kutere, phunzira mponi. Zikusiyireni maphunziro amphamvu akukulumikizanibe ndi Mulungu. Phunzira mponi. Paulo akuti ineyo ndidaphunzira. Amen. Ndimadziwa kusauka nkutani,
ndipo ndimadziwa kulemera nkutani. Ndaphunzira chinsinsi chokhala wokhutitsidwa mwa njira ina iliyonse, kaya mkudya bwino kapena kukhala ndi njala, kaya kukhala ndi chuma kapena umphawi. Ndaphunzira chinsinsi. Nyengo izi kuphunzitsani chinsinsi. Kapiriyodi kamene Ambuye walola kuti mudutsemoko kakupatseni maphunziro. Mwina nthawi ina pano pali mwambo kuchichitika kumapemphera poti mwapanikizika ndi nyengo zosiyanasiyana. Phunzirani kuti kupemphera ndiye comfort ya mphamvu, ndiye muzingopempherabe, musamachite kudikira nyengo iwawe. Mwaona mmene anthu ena amatha kukugwirirako dzanja nthawi imene wapanikizika monga ena akuchitani. Phunzirani inunso mudzikira zomwezo. Mkamva wina wake pena pake sizikumuyendera, muzithamanga nkumugwirako dzanja nkupemphera naye. Nyengo ikuphunzitseni zabwino. Alipo ambiri okondedwa amene nyengo zaphunzitsatu chikhalidwe choyipa. Ndikuyankhula pano alipo wina akamangoyankhula wina mokhadzula chifukwa adapwetekedwa mu mtima. Nyengo idaphunzitsa zoyipa. Alipo wina panopa nda short temper tsopano. Nyengo idaphunzitsa zoyipa. Wina adaleka nkupemphera komwe panopa. Nyengo idaphunzitsa zoyipa. Wina adamba chisawawa panopa adalekeratu zopempherazi. Panopa nde basi ankhaliratu osera Satana. Nyengo idaphunzitsa kukhala mzimenezo. Amadzilimbitsa mtima ndi maonero wichika kuluma chakuda umaopa ndi mkala omwe. Panopa wena adangoyamba nyoza asitumiki a Mulungu wina aliyense mwine posa adakhumudwitsidwa pena pake. Nyengo idaphunzitsa kukhala onyoza otero osalabadiranso zakumwamba adaleka kupereka chifukwa kuti nyengo ina ake padachitika mistake ina iwo adakwiya nazo adalekelatu. Kwa iwo amadzimvetsetsa amati zili bwino. Ndimati ndikamberani mwala akuitsa kwambiri. Nyengo imene idali ndi zinaso za positive zakuti zikuumbeni kukhalabe mubale ndi Mulungu, kukuchenjeretsani kuti pamene mutumikira Ambuye muchite mochenjera kwambiri. Paja malemba akuti mukhale ochenjera ngati njoka ndiona mtima ngati nkhunda. Adalola nyengo imene kusenza koma mwaphonya mwapita kumbali. Paulo akuti ndaphunzira mzonsezi chinsinsi. Na Yesu adali nako kuthekera kuti adakapotoka maganizo ndi nyengo zake, akadamona Mulungu oyipa, akadambochita maganizo osiyanasiyana, koma Yesu adavomera. Okondedwa, pali kuthekera kwakuti ifeyo ngati wanthu pamene tikudutsa mnyengo ina iliyonse tiphunzire chinsinsi chakukhalabe otsamira pa Ambuye ndi ma characters a Chikhristu ozama opita chitsogolo mu nyengo zathu. Nyengo sizimakhala zamuyaya. That's why Paulo akuti ndakhalapo osauka, ndakhalapo oneka olemera, ndakhalapo wanjala, ndakhalapo odya bwino. Nyengo zimakhala temporary. Pa nthawi imeneyo zidatenga maphunziro abwino. Phunzirani mzimenezo. Henda kumudwitsidwa line amanamizira izi inde kaya njowawa nyengo izo kumaphunzirani kusakhala ambwebwe omanka mbapo zili zonse. Taonani akusandulizirani mawu chotere. You are of confidence poyankhula zinthu ndi izi. Lero limuphunze muzipanga select mawu ndi kumaona munthu kodi uyu adafika pa mulingo kodi khozo muuza izi. Ndibadikira izi adziwe kwa izi hayi adakuchangamutsa. Muphunze zimene zonso. Hayi ndama zanga sada nibwesere ndakongoza buno bwino sada ni koma munthu amoneka opemphera. Inde naso opemphera ndatambwali maphunzirapo kuti siwina aliyense Mungu alipo amagwira Baibulo ndi kuti ndi Mkhristu dai mwaphunzira mowawa chotere koma no umbapapasa tsopano kuti ndikhozo chita izi apa kapena ayi apa mbadikira kai kuphunzira kwachokera papasi zimene tidakumana nazozo. Phunzira mponi. Awa ndi makhulupirira yadari adanichita chipongwe chotere. Awa ndi matere apa mpaka adandipanga izirere izakuti zichabvura ndira. Phunzira mponi. Learn from that. Ndikukhala ndi makhalidwe okondweretsa Ambuye kutsogolo kwake, otsata choonadi, okomachita chokhacho chimene chikhoza kumkondweretsa Ambuye. Chinsinsi chakuti musatayane ndi laini ya mphamvu ya Mulungu wa moyo. Chifukwa zikadzata zonsezi tizikumbuka tikayima pamaso pa otilenga ndi otituma kumwamba. Nyengo isika khala excuse
kuti popeza ndapanikizika motere, therefore ndapanga izi, ndipo ine ndali wabwinobwino, koma chifukwa cha nyengo iyi mpaka ndayamba izizi. Malemba akanena Mulungu akanena mawu iwe. Nyengo idabwera kuti ikupwitsa, koma mtima ukodatsada kuchita zoyipasi. Taona Yobu adalitse, koma muzonsezi malemba kuti sadachimwire Mulungu. Iwu ndi vuto lako, therefore gehena wa moto. Ndimati nyengo zonsezi zikukakamizeni kutsamira pa malemba a Mulungu, kutsamira kwa Mulungu woona mtima, amene akhoza kusamalani na akuthandizani moona mtima. Ambuye akulimbikitseni ndi mawu amenewa mwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Amen.